We, papa Tela teke en manpikin Abalam, anga en pikin pikin Lotu, a pikin fu Halan. Soseefi tu Salai, a uman fu Abalam. Ne ala den foloisi komoto a Ulu, a kondee fu den Kalideya sama, go tan a Kanan kondee. Di den doo na a foto den e kai Halan, ne den fika e tan de. Da Tela be abi 205 yali, ne a dede a Halan foto de. We now, ne Masaa Gadu taigi Abalam taki: Komoto fika i kondee ya anga den famii fi i, soseefi den famii fi i dda bee fu gwe na a kondee di mi o soi yu. Mi o meke i toon wan gaan bigi foluku. Mi o seigi yu. Mi o meke i nen kon bigi. I mu de wan seigi gi taawan. Sama di seigi yu, mi o seigi dati baka. Ma sama di fuuku yu, mi o fuuku en baka. Da fi i ede mi o seigi ala foluku fu goontapu. Namo Abalaham gwe ye, enke fa Masaa taigi en de. A teke Lotu tyai anga en. Da Abalaham be abi 75 yali di a komoto a Halan foto. Ne den foloisi go a Kanan kondee. Na so a go doo Kanan kondee tu. Abalaham ensa anga lontu a ini a kondee ya, te enke a go kai na a peesi den e kai Sikemu, pe a gaan bon fu Mole de. We, a ten ya ye, da den Kanan sama be e tan na a kondee ya. Na ape Masaa kon soi enseefi na Abalam. Namo Masaa taigi en taki: Mi o gi i baka pikin a kondee ya. We, bakadati, ne Abalaham teke ala en sani, komoto na a peesi de, gwe a den mongo di de na a se pe sai komoto. Ne a seti en tenti te a kaba, sowan fasi taki Beiteli de na a se pe san e dongo. Da a peesi den e kai Ai, di de na a se pe san e komoto. Now ya ne Abalaham meke wan apaiti begi te a fa a de gi Masaa Gadu, ne a begi kai Masaa nen de. We, bakadati, ne Abalaham ensa anga e waka a den peesi peesi e lontu, te enke a go kai na a pisiwataa fu Negebi. We now, wan gaan angii ten kon naki a kondee de. Ne valaw, Abalaham gwe a Egipti kondee ye, bika angii be taanga tuutuu. Ma di Abalaham be doo koosube fu Egipti kondee, ne a taigi uman Salai taki: Yee ya, mi sabi taki yu na wan gaan moi uman. Te den Egipti sama o si yu, den o denki taki yu na mi uman. We, da den o wani kii mi fu teke yu. Mi e begi yu gaantangi, taigi den taki yu na mi sisa ye, da den ná o kii mi. Ma fi yu ede meke den o wooko bun anga mi. We, enke fa Abalaham be taki ye, fa i si den doo Egipti kondee, den sama fu a kondee si a dyendee fu a uman tuu. Da di den bigiman fu Farao si Salai, ne den gafa en gi Farao fu a dyendee. Namo a Farao sende teke Salai fu kon tan ne en kownu osu. Da fu Salai ede, ne den wooko bun anga Abalaham tu. Den gi en sikapu, man buliki anga uman buliki, man saafu anga uman saafu, anga kameli. Ma now, da Masaa Gadu tyai gaan siki kon naki Farao anga den sama fi en osu, fu di den teke Abalaham uman. We namo Farao sende kai Abalaham kon. San yu du anga mi? Saide yu á taigi mi taki a uman ya na yu uman? Saide i taki na yu sisa du? Bika na dati meke mi teke en toon mi uman. We da luku ya. Teke yu uman baka. Dan yu gwe komoto ya. Namo Farao komandei wantu ondooman fi en fu poti Abalaham anga en uman anga ala en gudu di a be abi a pasi.